Ubushikiranganji bwo kubungabunga amagara y'abantu no kurwanya sida buramenyesheje abenegihugu bo mu gisagara ca Bujumbura, mu ntara za Bujumbura na Cibitoke ko ikiza ca korera casubiye kwibonekeza mu bice bimwe bimwe vyaho iwanyu. Ejo haheze igenekerezo rya 4 Nyakanga 2023 harafashwe abantu bashasha bashika ku 12 bavuye mu burere ubuvuzi bukurikira. Mu karere k'ubuvuzi mu buraruko bw'isagara ca Bujumbura, abantu babiri bo muri zone Buterere ahitwa kw'isamariro, abantu babiri bo muri quartier Nyabagere ya zone Gihosha, n'umwe wo muri quartier Muyaga, hamwe n'umuntu umwe wo muri quartier Muramvya ya zone Kinama. Mu karere k'ubuvuzi k'ubumanuko bw'igisagara ca Bujumbura, umuntu umwe wo kumuyira muri zone ya Kanyosha. Mu karere k'ubuvuzi ka Isare mu ntara ya Bujumbura, umuntu umwe wo ku mutumba wa Gakungwe zone Mutambu, umuntu umwe wo mu Gatunguru zone Rubirizi, abantu babiri bo ku mutumba Muyange ya mbere muri zone Gatumba, hamwe n'umuntu umwe wo mw'Itenga. Mu karere k'ubuvuzi ka Cibitoke mu ntara ya Cibitoke, umuntu umwe wo ku mutumba Mparambo ya mbere n'abantu babiri bo ku mutumba wa Rukana ya kabiri muri komine Rugombo. Mwomenya ko gushika uno musi dufise abantu bashika ku 22 bariko barakurikiranwa mu bitaro vyitiriwe mu bitaro Prince Jean Charles, abantu batatu mu Gatumba na batanu mu Rugombo mu bigo bisanzwe bikurikirana ababa bagwaye iyo ngwara ya korera. Tuboneyeho kandi akanya ko guhimiriza abajejwe intwaro n'abantu bose baba muri utwo turere twejeje kuvuga, abajejwe amagara y'abantu, urwego rujejwe kurwanya ibiza n'isibe, hamwe na Croix Rouge ku bikorwa bariko barakora mu ntumbero yo kurwanya ico kiza ca korera. Twibukanye kandi ko korera yandukira biciye mu mfungurwa canke kunywa ibinyobwa vyanduye imigera y'iyo ngwara. Dusavye abantu bose baba mu kiyaya c'Imbo kuva mu Cibitoke ca Rugombo gushika Inyanzarake gushira mu ngiro izi ngingo zikurikira kugira twirinde ico kiza: gukaraba amazi n'isabuni imbere yo gufungura, gukaraba amazi n'isabuni igihe cose uvuye mu kazu ka sugumwe, gukaraba amazi n'isabuni igihe cose uhejeje gutegura umwana canke umugwayi, gukaraba amazi n'isabuni imbere yo konsa umwana, kurinda insazi ibifungurwa n'ibikoresho vyo mu nzu mu kubifundikira, kunywa amazi meza, abatayafise nabo bakanywa ayo babanje kubiza kandi neza. Muri iki gihe ca korera dusavye kandi akigoro kadasanzwe mu guhimiriza abantu bose gukoresha akazu ka sugumwe kugira isuku rya misi yose